llythyr pwysig iawn yn moyn I Guto fynd I swyddfa'r prif gorach a hynny ar frys. Ar frys, Malwen, ar frys! Ond waith I Guto heb na mynd a hithau ar fi'n tywyllu. Noson dda o gwsg ac fe gai frysio yn y bore. Hwyl fawr, Guto. Pob lwc. Hwyl fawr. Y person cynta welodd ar ei daith oedd Mrs. Corrin yn brysur yn gweu peli o we o gwmpas I wyau. Ond, a deryn cas yn ei gweld nhw'n bryd blasus. No, cer oma! Ond Guto gafodd wared o'r aderyn cas. A phai ti a dod yn ôl? Roedd Mrs. Corrin mor falch. Ac ymlaen â Guto I swyddfa'r prif gorach. Dyn prysur iawn y prif gorach. Pwy wyt ti? Guto, sir. O ie, Guto. Wel, ar draws yr afon eich bwthyn chi ma'n o faes. Fawr o ddim yn tyfu na. Rwy moyn I ti blannu yn hardd erbyn y flwyddyn nesa. Bant a ti, bant a ti. Tipyn o dasg I Guto Goch. Doedd Malwen ddim yn siŵr iawn beth oedd ei ffrind yn ei wneud ar ochr draw i'r afon. A Guto hunan ddim yn siŵr iawn beth i'w wneud. Roedd hi'n amhosib plannu'r fath darn o dir. Ond roedd Guto Goch yn ddi-galon iawn. Cod y galon, does dim rhaid I ti wneud fel mae'r prif gorach yn ei ddweud yn agwys. Ond roedd yn rhaid iddo fe. Fe ddaeth Mrs. Corrin drawd a besgeded o fwyd I ddiolch I Guto am ei help, ond esboniodd Malwen fod ei ffrind mor ddi-galon ac fe ddwedodd pam. Mawrydd, does dim rhaid iddo fe boeni, pan ddaw habach mi hangel, fe fydd fy nghorynod bach I gyd yn deor, fe rawn ni hadyn yr un iddyn nhw. Hadau i'r corynod? Mrs. Corrin, mae'n syniad gwych, rhoi hadu bob un o'r canodd o gorynod bach. Mae bron yn habach mi hangel, bydden nhw ddim yn hir cyn dod allan. Beth oedd rhoi hadu pabi iddyn nhw? Fe bydd y corynod bach yn falch o helpu. Fe fi'n rhaid disgwyl a disgwyl am ha bach mi hangel. Yna, cannoedd ar gannoedd o gyrnod bach. Rhoddodd Mrs. Corrin sws I bob un ohonyn nhw. A rhoddodd Guto hadyn pabi bob un a'i gyrru dros yr afon. Hwyl fawr. Dim I wneud nawr, ond disgwyl. Trwy'r geia, a'r gwanwyn, a phan ddaeth hi'n haf, roedd y ddoi ar frys I edrych ar y maes tu draw i'r afon.
Roedd y coronog bach wedi gwneud ei gwaith ar maes yn un carped coch o flodau pabi. A Mrs. Corrin yn fwy balch na neb fod ei phlant wedi gwneud gwaith mor dda. Dyna ti, roedd hi'n edrych yn anodd, ond roedd yn ddigon hawdd da help.